Hayırlı aqşamlar! Bugün Qırım işğaliniñ 706-ncı künü. Efirde Zaman, studiyada Elmaz Aslan çalışmaqta. Qırımda Şebetovka köyünde migratsion hızmeti, politsiya ve FSB hadimleri Mustafa Cemilevniñ torunı Erol Abdulcelilovge keldiler. Oğlannıñ anası Elzaranıñ aytqanına köre, pasport nezareti dep mana tapıp, episi sakinlerini pasportlarını köstermege mecbur ettiler. Aile politsiyanıñ bütün talaplarını yerine ketirdi. Lâkin olarnı Kiprde tasil alğan, şimdi ise tatilge ana-babasına kelgen 20 yaşlı Erolnıñ vesiqalarını daa da ziyade meraqlandıra edi. Сначала они приехали, типа паспортный контроль с ФМС, узнали, посмотрели наши российские паспорта, потом приехали еще раз, говорят, ты должен с нами проехать и взять свои два украинских паспорта. Ну, не спрашивали, как, зачем, почему, они вот просто, потом говорят, сфотографируем, уже до этого дошло. Politsiya qaytqanından 20 daqqa keçmeyip, kene qayttı. Olar bir de bir meseleni çezmek içün Cemilevniñ torunını özlerinen alıp ketmege mecbur ete ediler. Ana-baba oğlunı yibermege red etti. Advokat ve faalcilernen davet ettiler. Faalciler kelgen soñ politsiya hadimleri kettiler. Eki afta evelsi Erol evge qaytqanda sıñır hızmetiniñ FSB hadimleri onı eki saatqa tuttılar. Şimdi faalciler Cemilevniñ soylarına yuridik yardım teşkil etmege isteyler. Qırımtatar halqnıñ yetekçisi ise emin, bu tek onıñ qorantasına degil de, bütün halqqa yapılğan basqıdır. Сейчас есть опасения, что при выезде на кордоне могут задержать. Может, они так вас хотят выманить? Да нет, там есть же у них постановление на это, виртуальный арест. Но я думаю, что Путин будет арестован практически раньше меня. Там не только же на мою семью, там на всех практически, тех, кто не соглашается с оккупацией, на всех давление. А, ну на мою семью, конечно, особое. Donbass ve Qırım işğali içün Rusiyege qarşı kirsetilgen sanktsiyalar devam etmek kerek. Bunı qırımtatar liderleri Mustafa Cemilev ve Refat Çubarov Ğarbiy Avropa ve Baltiya parlament delegatsiyası ile körüşüvi devamında bildirdiler. Bunınen beraber körüşüvde bugünki künde Qırımda yüz bergen vaqialar aqqında söz yürsetildi. Muzakere etilgen meseleler arasında qırımtatarlarğa nisbetten yapılğan zulum, qırımtatarlar aqlarınıñ bozuluvı ve daimiy tintüvler mevzusı köterildi. Qırımnıñ deokkupatsiya mevzusı ise bir saat devamında muzakere etildi. Ми говорили з норвежським спікером про те, що їх країна має дуже великий досвід щодо прав корінного народу і корінних народів взагалі. Ми говорили про те, що нам буде потрібна їх допомога, коли ми будемо разом тут, в Україні, обговорювати і схвалювати майбутній статус Криму. Сподіваюся, що це ж спікери, це голови парламентів цих країн, що вони ці наші всі сигнали понесуть до депутатських зібрань в своїх країнах. Aqmescit rayonınıñ Novosölovka köyünde belli qırımtatar milliy areket iştirakçisi Nariman Kadırov vefat etti. O, 1967 senesi apske alınğan 12 milliy areket iştirakçilerinden biri edi. Avdet gazetası bildirgenine köre, Nariman ağa ilk kere sürgünlik Qurbanlarnı añmaq içün Çatırdağğa çıqqan aktivistlerinden biridir. İlk kere Çatırdağğa kütleviy köterilüvi 2006 senesi mayısnıñ yigirmisinde olıp keçken edi. Bundan soñ ise bu an-anenini esasnen yaşlar devam ettire. ATR telekanalı merhumnıñ soy-soplarına öz taziyelerini bildire. Bugün Qırımnıñ Rus apellâtsion mahkemesi araba yaquvından qabaatlanğan qırımtatarınıñ işini baqacaq. Belli ki, yanvarniñ 23-inde 21 yaşlı Alupka sakini Muyedin Alvaapov yaqalanğan edi. Onı sanki Yalta cinayet taqımınıñ yolbaşçılığında araba yaqqında qabaatlaylar. Yanvarniñ 25-inde Yalta mahkemesi Muyedinni eki ayğa apske almaq qararını çıqardı. Muyedinniñ soy-sopları eminler, gençniñ araba yaquvına iç bir alâqası yoq. Sud был в открытом режиме, но опять-таки оставили меру пресечения прежнюю. Два, всем троим меру пресечения оставили прежнюю. Они, одного из них он вообще не знает. Его прямо, говорит, вот так вот провели, и он так тыкнул, тыкал, показывал. Вот. А второй, ну так они, ну как, в Алупке живем, все здрасте, здрасте, и все. Говорит, я его так хорошо не знал. Мой средний сын Мустафа, он такой вот, как истинный крымский татарин, он не согласен, нет, самое. И вот они пришли фактически за ним. Потом он как-то ездил к друзьям на Украину и сфотографировался с этим в обнимку с украинским флагом. И выставил это ВКонтакте. Поэтому, говорит, они пришли фактически за старшим, так как его дома не оказалось, забрали младшего. Aqyarnıñ Rusiye akimiyeti ve yolbaşçısına istifağa ketmege teklif ettiler. Böyle qararnı şeerniñ işğalci qanun toplumı qabul etti. Tünevin rus gubernatorı Sergey Menâlo deputatlar ögünde esabat bermek kerek edi, lâkin o nevbetteki kere kelmedi. Keçken sefer Menâylo öz esabatını yazma şekilde yollağan. Bu sefer ise kelmegeniniñ sebebi sanki fevqulâde vaziyeti boyunca teşkil etilgen komissiya toplaşuvında iştirak etti. Lâkin buna baqmadan deputatlar oña ve bütün akimiyet azalarına itiraz bildirip istifağa ketmege teklif ettiler. Deputatlar şimdilik gubernatornı özleri tayinlep olamay, tek Rusiye prezidenti teklif etken üç namzetten birini tasdıqlay bileler. Interesno сказать только о том, а это вообще ситуация, она терапевтически исправлима или она только хирургически может быть. Мое убеждение состоит в том, что только хирургически. Значит, если губернатор не может управлять регионом, он не может управлять регионом, у него должно быть чувство, что он не может управлять регионом. У него его нет. Человек, к сожалению, совершенно лишен самокритики. Пункт первый. Признать деятельность правительства Севастополя за период с апреля 2014 года по декабрь 2015 года неудовлетворительной. И пункт второй. Рекомендовать губернатору города Севастополя Сергею Ивановичу Меняйло принять решение об отставке правительства Севастополя. Ну и третий. Технически настоящее постановление вступает в силу со дня его принятия. Aqyarda vandallar türk memorialını aramladılar. Bundan evel vandallar memorial köstergiçini bozğan ediler. Bu aqqında Qırım Azerbaycan cemaatınıñ reisi Ragim Gumbatov bildirdi. Soñki bir buçuq yıl devamında bu türk memorialğa nisbetten yapılğan üçünci vandallıq vaqiası. İlk kere abideni 2014 senesi aqaretlediler. Qırım sakinleri öz meskenlerinden marum qalmaq içün imzalar toplaylar. Aqmescitniñ Bohurca qasabasınıñ sakinleri öz evleri ve bağ damartlarınıñ viran etilmesinden qorqalar. İnsanlar öz topraq damartlarını resmiyleştirip olamaylar, çünki azalıq kitapçıqlardan ğayrı bir de bir vesiqaları yoq. İnsanlarnıñ bildirgenlerine köre, Aqmescitniñ rus memuriyeti yañı genplannı azırlay ve evler turğan yerlerde çoq qatlı evler qurmağa niyetlene. Boğurça qasabasınıñ sakinleri bildirgenlerine köre, aynı mesele Aqmescitniñ merkeziy rayon sakinlerini bekley. Bese-belli, anda Ğarbiy avtostantsiyasından Şevçenko parkına qadar 800 evni yıqacaq olalar. Планы городских властей совершенно очевидны и не скрываются. Прикрывшись благовидным предлогом о прописке, регистрации, газификации, детском садике и обещая другие блага городской жизни, власти готовят место под расширение жилой застройки города. Об этом можно прочитать на Фейсбуке. Э, разработчик генплана четко рассказал, что э, все равно городу надо расширяться, ему нужны территории. На месте коллективных садов планируется малоэтажная жилая застройка, а также объекты социальной инфраструктуры, то есть меняется вид разрешенного землепользования. Однако все 340 гектар территории Каменского массива уже выделены для ведения садоводства, и садоводы до 1 января 2020 года имеют право на дооформление земли, бесплатно получить свою землю. В генеральный план заложена коррупционная схема. Схема отлажена еще при Украине, когда люди, построившие на своих участках дома, будут нести взятки, чтобы им выделили им же принадлежащую землю. Alış-veriş qaranlıqta Aqmescitniñ Aşan ticaret merkezinde insanlar mahsulatlarnı fenerler yardımı ile satın alalar. Anda ışıqnı devamlı söndüreler. Krım 24 neşiriniñ bildirgenine köre söndürüvinden evel episi müşterilerini ses yañğıratqıçtan tenbiyeleyler. Qanfet ve ceviz satılğan yerlerde qırsızlıq adiseleri yüz bermesin dep qoşma hadimler müşterilerniñ areketlerini nezaret eteler. Qırımlılar ukrain banklarında alınğan kreditler içün para ödemege mecburlar. Qırım işğal etilgen zamanda Rusiye prezidenti Vladimir Putin Qırımnıñ yañı ayatında insanlarnıñ ukrain kreditler aqqında unutmağa mümkün olğanını işandıra edi. Prezidentke yarımadanıñ rus memuriyetiniñ yolbaşçısı Sergey Aksönov qol tuttı. Aksönov yarımadanıñ Rusiyege qoşulmasınen qırımlılar ve Ukraina arasında olğan bütün meselelerni fors-major dep adlandırdı ve tölemegen kreditlerni ukrain tarafından berilmege suv, suvı, elektroenergiya ve halqara sanktsiyalar içün tazminat olaraq belgiledi. Lâkin amelde başqaca olıp çıqtı. Qırım sakini Leonid Skachko bir vaqıtları Privatbankta kreditke alınğan arabasını ğayrıdan resmileştirmege istegende avtoinspektsiyada onı sürpriz bekley edi, maşinası apis etilgen eken. Vot ya poşel v МРЭО ГАИ, mne dali etu bumagu. Ya glaza na nih vılupil. Govorю, kak tak? Pod arestом, pod kakim arestом? После того, как прошел референдум, здесь месяц где-то еще люди толпились для того, чтобы узнать, что и как. Конечно, люди очень огорчились, в общем-то, тому, что появился такой закон о том, чтобы возвращать э, значит, кредиты приватбанкам. Qırımda karantinge 40 sınıfnı qapattılar. Oquş ceryanı 16 mektepte toqtatıldı. Sanitar-epidemiolog stantsiyasınıñ malümatına köre, yarımadada domuz gripp hastalığınen 32 vaqia tasdıqlanıldı. H1N1 virustan eki insan elâk oldı. Kyivniñ İvan Gonçar müzeyinde Qırım yolçıqları leyhası açıldı. Bu sergi Art-Pole ajansınıñ ve ressamlarnıñ ortaq teşebbüsidir. Keçken yazdan berli Ukrainanıñ çeşit şeer soqaqlarında bina ve divarlarnı qırımtatar ve ukrain örnekleri yaraştırdı. Aynı zamanda Qırım yolçıqlarınıñ sıfatları fransız rejissörı Vinsent Munnıñ filmde tasvir etildi. Onıñ filmi de bu sergide de kösterildi. Kyivdeki Goloseyev rayonında yerleşken Köpür caddesi Qırım yolçıqları leyhasınıñ ilk sanat obyektidir. Keçken sene yazda poloniyalı ressam Artur Vabik Rustem Skibinniñ örneklerine esaslanıp, köpür trenlerini resimler çizdi. Dülber, begenem. Kezgende estetik keyf alamız, balalar resimlerge baqıp, fil ve quşlarnı köreler. Men özüm bayağı aqça berdim. Olar orta asır ve zemaneviy çiçeklerniñ evçiklerge de oşay, baqqanda sanki raatlanasıñ. Soñra Vinnitsada soqaq sanatı devam etti. Mihail Kotsübinskiyniñ eserleri resimlerge çevirildi. Avada bir şeyler duyulmaq kerektir. Kiyevde ve diger şeer sakinleri keçkende qırımtatarlarnen tanış olıp, qırımtatarlar ise özlerini yañğız duymazlar. Bu leyhanıñ ğayesi, Qırım halqlarına ait olğan çizgilerni sanat vastasınen desteklemege ve cemaat arasında bu mevzularnı tarqatmaqtır. Tışarıda suvuq olğanı içün ressamlar biraz teneffüs aldı. Divar boyalamaq yerine Vinsenta Muna filmni taqdim ettiler. Leyhanıñ adı, film kibi, Qırım yolçıqlarıdır. Usta çalğıcı Cemil Karikov Tatarlığım halq avasını çaldı. Bu nağmenen Qırım halq muzıkası aqqında vesiqalı film başlay. Qırımtatar avalarınen beraber qaray ve qırımçaqlarnıñ nağmeleri yañğıray. Çekimler daa 2013 senesi keçirildi. Şimdilik leyhada üç şeer iştirak etti. Ava biraz qızğan soñ leyha Çernovtsı, Lvov ve Varşava şeerlerinde devam etecek. Neler boyalanacaq, divarlarmı, merdivenlermi, yoqsa toplu taşıyıcılar araçları, ressamlar özleri belgileycek. Esas maqsat, Ukrainanıñ çeşit bölgelerindeki ressamlarnı bu ğaye çerçivesinde birleştirmektir. İlya Smirnov, Asan Eminov, Zaman, ATR. Rusiyede Rostov-na-Donu sakinleri rubleni qurtarmaq içün Qırımnı qaytarmağa teklif eteler. Aktsiyağa onlarnen insanlar çıqtı. Yerli akimiyet ise numayışnı keçirmege yasaq etmedi. Toplaşqanlar Qırımnı qaytarmaqnen beraber akimiyetke iqtisadiyatnen dostlaşqan mütehassıslarnı celp etmege teklif ettiler. Я вообще не экономист, я спасать ничего не могу. Я просто знаю, что во власти должны быть люди, которые не врут, не воруют, которые признают законы. Правительство должно получить экономическое образование или советоваться с экономистами, которые зарекомендовали себя как профессионалы. Вернуть Крым, прекратить поддерживать террористов на Донбассе. Возможно, сменить власть выборным путем. Даже неуважаемый мной Александр Григорьевич Лукашенко сказал, свои земли нужно возделать, прежде чем куда-то лезть. А у нас, по словам патриарха, значит, оборонительная война в Сирии оказывается и так далее. Я считаю, это дорого. Не бояться тому, что власть не будет переизбрана на новый срок, признаться обществу и внутри страны и мировому, что было сделано очень много ошибок, и все-таки вернуть в правительство экономистов либеральных. Bu soñki haberimiz edi. Keliñiz, daima birlik olayıq. Körüşmek üzre.